yawng hpe ngwipyaw ai, kabu gara ai, chyeju hte hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Kalang bai anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, tara lahkawng ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrun lam hta, dai ni nang ngai anhte hkan ra na tara law law n nga ai. Tara lahkawng sha nga. Madu Yesu Hkristu anhte hpe tawn da ya ai, anhte hpe hkang da ai, anhte hkan ra na tara kaba lahkawng sha nga ai. Yang gaw ndai gaw hpa ta ngu shaloi, Mahte laika daw kaba 22 kaji 36 kaw na 40 du hkra hti mayu ai. Sara e, dai jep ai tara hta na grau kaba nga ai, nga nna hkang da ai ga gaw gara mahtang rai nga a ta, ngu nna san wu ai. Yesu gaw, dai Madu, na Karai Kasang hpe na myit masin kraw lawang mahkra hte, na myit masin mahkra hte, na myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga nna hkang da ai ga gaw grau kaba ai hte shawng na ga mung rai nga ai. Hpang na ga mung dai hte bung nga nna, na htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga nna rawng nga ai. Ndai hkang da ai ga lahkawng yan gaw, dai jep ai tara mahkra hte myihtoi ni a ga madung rai nga ai, ngu wu ai. Dai gaw, Chyum laika ting hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe hkang da ai, anhte hpe galaw shangun ai lam ndai lahkawng sha re. Jang tara kanu shi gaw anhte yu shaloi mung, Karai Kasang hte shinggyim masha daw lawm ai, shinggyim masha shada da na hkan nang hkan sa ra galaw ra daw lawm ai, tara kanu shi gaw anhte yu shaloi. Jang gaw, yawng myit ginchyum na yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra na hte, anhte shada hta tsawra nga na matu ngu ai ndai tara lahkawng hpe sha madung tawn da re. Jang gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, kanu kawa ni, hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte hkan ra ai, mungkan hta asak hkrung ai ahkying aten hta Karai Kasang a hpung shingkang sakse shatan shadawng lu na matu, anhte galaw ra, anhte hkan ra ai tara gaw lahkawng sha nga ai. Dai hpe Madu Yesu Hkristu shi nan nan e tsun da ai lam re. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Ndai gaw nambat langai re. Anhte shinggyim masha shada da tsawra lu na matu gaw Karai Kasang hpe nang n tsawra yang, Karai Kasang hpe shawng anhte n lu la yang, Yesu hpe shawng anhte n lu la yang, gara hku n mai tsawra ai. Htingbu manang wa tsawra na hkum tsun, nta masha shada, kahpu kanau shada, tsawra na pyi naw n mai byin ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta nambat langai, dai Karai Kasang hpe, dai Madu hpe, gara hku tsawra na ta ngu shaloi, na a myit kraw lawang mahkra hte tsawra na matu re. Na a myit masin mahkra hte tsawra na matu. Na a myit mang ai lam mahkra hte tsawra na matu re. Nambat langai gaw Karai Kasang hpe anhte tsawra ra ai. Karai Kasang a chyeju tara hpe nang chye na nna, mu chye nna, dai Madu hpe, Karai Kasang hpe nang teng sha tsawra ai nga jang, na a htingbu manang wa hpe nang teng sha lu tsawra ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai tara hpe nang hkan nga ai i? Hkristan tai nga ting, ndai tara nang n hkan ai nga jang, dai ni anhte na matu hpa lachyum n pru ai. Dai majaw, anhte mungkan ga gaw asak hkrung ai ahkying aten anhte hkan nang ra ai tara lahkawng nga ai, langai gaw Karai Kasang hpe tsawra na matu re. Nambat lahkawng gaw, anhte mu lu ai, htingbu, hpunau shada, anhte shada da, dai Madu a tsawra myit hte tsawra na matu re. Ndai hkang da ai ga lahkawng yan gaw, dai jep ai tara mahkra hte myihtoi ni a ga madung rai nga ai, ngu wu ai. Yang gaw, ndai lahkawng gaw, hpa ta ngu shaloi, jep ai tara mahkra hte da myihtoi ni a ga madung re ai. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte nang Karai Kasang hpe mi sha tsun sai, teng sha tsawra ai teng yang, na htingbu manang wa ngu ai, nang hte seng ang ai ni yawng mahkra hpe nang tsawra lu na re. Dai ni nang n lu tsawra ai nga jang, nang Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta ra rawng ai majaw rai sai. Anhte ram mara lu ai hpe Karai Kasang tsawra ai ngu ai ndai tsawra myit hpe nang kaja wa hkam sha lu mat jang, Karai Kasang hpe nang teng sha tsawra lu na ra ai. Na a myit masin mahkra hte tsawra na, na a hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, dai Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang hpe tsawra ai lam anhte kaw hpring taw jang, mara n mu sai. Anhte shada da mara n mu sai. Na a mu lu ai nang hte seng ai na a htingbu manang wa, na a kahpu kanau ni hpe nang tsawra lu na, dai ni n lu tsawra ai lam gaw, na a kata gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe n hkam sha shi ai majaw re. Dai Karai Kasang a chyeju tara, dai Madu a tsawra myit hpe nang kaja wa hkam sha lu sai nga jang, na a htingbu manang wa hpe nang teng sha lu tsawra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai tara lahkawng gaw, jep ai tara yawng mahkra hte myihtoi ni a ga madung re. Ndai tara lahkawng hpe nang ngai hkan nang hkan sa ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, nhtoi n tai na hkum tsang, sakse n tai na hkum tsang, nhtoi tai ai, sakse tai ai, nhtoi hkum ni, sakse hkum ni anhte rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai gaw, nang hpa re n galaw shi yang, nang hpa re n myit shi yang, nambat langai ngai Karai Kasang hpe kaja wa tsawra nga ai i? Ndai hpe anhte myit ga, tsawra ga. Karai Kasang hpe ngai teng sha myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte ngai tsawra ai nga jang, nye a htingbu manang ni, ngai hte seng ang ai ni hpe ngai lu tsawra nga ai. Na a myit masin hpe atsawm sha bai dinglik yu u. Nang n lu tsawra ai masha langai ngai nga taw ai nga jang, hpyi nem u, sashang u, tawngban u, mara raw ya u. Shut ai mi rai rai, n shut ai mi rai rai, nang mara raw nna tsawra u. Ndai gaw Karai Kasang anhte a ntsa hta ra sharawng ai lam kaba re. Ndai gaw anhte na asak hkrun lam hpe dai Madu kaw na chyeju hkam la shangun na chyeju chyinghka re ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tara lahkawng sha nga ai. Karai Kasang hpe tsawra na hte, anhte shada da tsawra na matu, ndai tara lahkawng hpe anhte hkan shatup ai, hkan shadik ai, ndai tara lahkawng hpe anhte hkan nang hkan sa asak hkrung ai nga jang, anhte na asak hkrun lam gaw, dai ni ndai mungkan hta Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang myit dik ai asak hkrun lam rai sai, ngu na mungga hte n-gun jaw ai, hkam la ni yawng hkra hte a ntsa hta, dai Karai Kasang kaw na mai kaja ai hte chyeju, dai mungga lam matut na hpring tsup hkam la lu u ga, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman nga u ga.